Huria ni debata na hinolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Horas ma dihamuna saluhutna. Anggiat matutu saluhutna nanguluta ulauta di bagasan na kaparhorasan na siya debata. Tapasada roha do pikirata dinalaho taruli hita siyan hata ni debata di bagasan tikyon martanya kita. Moliate hupasa ruan nami tuho ali debata Jehovah, debata parholong roha na sumurung. Dia kadenggan di basam asini roham na totong dilehom mutu bagasa ngolu nami. Di bagasa tiket Tuhan dinalaho taruli hamisian hatam. Todim parbadia na totong madongani mangaramoti jala manuturi hami. Asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami tuho. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na saur tuhita denek mai hian epagilium di si Markus bidusia mamuka mai sian ayat 38 masohok mai sa tu ayat na pa 50-hon tajahama odo hata ni Tuhata. Jadi dipakulingi si Johannes ma ibana guru widahami do sahalak na pabalion akasibolis marhite-hite guarmo. Dangolo ibana manghitok kita. Jadi hurarang hami do ibana ala sohita dihuton. Alay di do jesma. Dang ora amuna ibana niyan. Adang tagamon isahan ni hala kau. Dung jolo diulahon hagogoon marhite-hite guarho. Ay padongani do dihita na sumangalo hita. Ay nasitong do hatakot tuhamu. Na painupot ay satahu tuhamu di bagasan guarho. Ala Kristus na punahamu. Dang namago upa ni alay na manggasipis sada siya na meton aka na porsia diaw dengan nama ginatuk lo sumbatu turukung na lahom mangalanokon ibana tulaw jalamono digasipi tangamiho gotap ay dingganan telpak ko bongot tuhangoluan unang mardua tangak ko marubur tunarokko tuapi na soramito. Di nasoramate gulok na di nasomito apina. Asa mono digasipi pak miho gotap. Adingganan telpak kobongot tuhangoluan unang mardua patho didanggurhon tunarokko. Di nasoramate gulok na di nasomito apina. Jalamono digasipi matamiho pulsikon ay dinganan marmata sabariba hobongot tuharajaw ni debata unang mardua mata ho dibolok ko tunarokko di nasoramate gulok na di nasomito apina ay ikosirado ganup di bagasan napi na marguna do sirai alemono tunghabbar sirai ahama bahenon pasiposa say marsira mahamu uhut mardame sa mahamu ido pajahon na dihita saluhutna kadamang do dainang na hinolongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Salah satu pangalaho di ganup jolma ima pangalaho pangiburuon. Jala monopola pangalaho pangiburuonom mga raja roha do pikirata mga raja hadiriota gabe akahasisiga do. Alay may mga manginang dang buhay tapong kiri. Diak ka parngulo si ganupari
dia kaulau jodo pangiburono. Merasa ibana usit tongas sedongan, merasa umalo, merasa utibbo. Jala molo pola adong na umalo na utibbo sa nibana, manajut mabek kita mangiburo. Dihita kadamang do dainang. Molo tarajumi, dia kapakobasyo dia do pani debata. Rikot do pangiburuon. Ho pasti kami mamanginang hobar tuhatan itu dia pala partikienon dang rikot pangiburuon. Jala tung masai diorai Yesus Kristus do pangiburuon di tonga-tonga pakubasyon na laho pasangap pogwarna. Alai sudinang jolma na makubasi guarni Tuhani na makubasi Yesusi di bagasan na kaulaw na sigarupari. Ikon sa roha donasida sa pikiran nang pemungkin akka metode na tung masa marasing. Alay di bagasan akka parasingoni disido ima sikop akka hahurangan. Damang dainang diturpo jamita nasa tuhita di apala partikyanon takas do tabereng tajaha di ayat 38 dina dipasahat si Yohanes sahalak sisyan ni Tuhan Yesus akka ulaun na. Ima ulaun na dibereng ibana adong jolma na asing na so nasian horong nasida pabalion akka sibulis. Gabi di orai jala di pabotohot tu Tuhan Yesus. Alay bohado sikat ni Tuhan Yesus. Dang ditolopi Yesus pangalaho manang ulaw na pinatupa ni si Yohanes. Bahkan ala ni alu-alui gabe di patupa Yesus ma pangajari tu nasida. Didok Yesus ma sudenang na mangulahon ulaw na dinggam mangasan guarni Tuhani dongat donasida dang gabi alo dang gabi musuh nang pemungkin marasing alay dang boy imasahalak na pasangapo debata na mangasahon ni maguari Yesus na mangasan hasun ni Yesus gabelas ibana musim maburay Yesus lapatan na berarti ala na porsedo ibana dihuaso ni Yesus. Makana gabi margogo huaso ni Yesus si marhite ibana. Gabi bu ibana pabalion akasibolis. Nasala molopola adong patupaho pangajarion na mangaliluon akan na porsea. Anggo akas jol masih songoni dido ima Tuhan Yesus do tumagom ma jolma sisongoni digatukon ima losung batu turukuna lahamang lonokon tulaw. Lapatanna akka ulaon pa mabay jolma lilu akka ulaon mabay jolma mardosa ido gabi alo. Alay molo ulaw ni na pasangapo debata na pajono kojol may matutuhan Yesus Kristus dongan dosalhu. Bahkan laos diajari Tuhan Yesus mamusenang tunasida. Taringo mangorom diri. Mangorom diri lapatan na majamot to diri asa unang gabi mardosa. Molo didokon ima Tuhan Yesus Kristus di bagasan 40 dido ibana do disi jala molo digasipi tangamiho gotap ay dinggana telpak ko bongo tuhangoluan unang mardua tangat ko marubur tu naroko tu api na soramitop jala sape tu ay 47. Lapatan na iko raja ado diri, raja ado tangan, raja ado imasi pajojak, raja ado imasi malolong. Asa moloboy ta raja salhu na idang gabi mabek kita mardosa, dang gabi mabek kita dosa debata.
Ale justru ditoppa debata si malolong ta. Ditoppa debata ima tangata, ditoppa debata ima akka si majojatta. Dalatta doi lau pasangapod debata. Dalatta doi lau mangunan akalomoni roha di debata. Ale molo nunga saluhut na gabi mardosa. Dido ima Tuhan Yesus Kristus do. Dang adong bagian na di debata. Ala iko sapakonoto do tunaroko. Tuapi na soramitup. Jela guluk na dang olo mate. Lapatanna si taono natung maseduk situ tu. Hukuman terakhir. Maka Yesus mau mengajarkan sesungguhnya asa sudena akajol mana porsiai majamoto dirina mamake dirina. Asa saluhutna akadiri dia akajol mana porsia. Gebibui pasangapon debata. Dihita akadamang duk dainang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Diaya opa pulusia dohot ayat 50 dido ima Tuhan Yesus do disi ikon sirah ado ganuk di bagasan api. Lapatanna sirah di bagasan api ima ikon diparbadiai debata atau disucikan oleh Yesus Kristus. Maka ketika kita diparbadiai debata, disucikan di bagasan Yesus Kristus, gabe badia mahita. Gabe sira mahita, boi marlapatan, boi marguna tuaka humaliang. Dan gabe batu partu tuha behita tuaka humaliang. Tak gabe pasu-pasu, dan gabe pusa-pusa. Dihita kadamang duk dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahadona naing putih hotta. Gabi mutihan na arga lahu hangulonotta. Lahu ulahonotta. Kian hata ni Tuhan na sahat tuhita dia pala partikyanon. Aparjolos sahali damang dainang dipangidoho nima debata tuhita ganuk marsada-sada. Asa unang adong roha pangiburu mga raja hita ganuk marsada-sada. Jangan sampai kita menganggap bahwa kita ini lebih hebat daripada orang lain. Molopola roha pangiburu di bagasan akka haporsyota na mga raja hita gabit tubuh do akka hasisiga. Di tonga-tonga parumah tanggaon. Molopola amatay merasa utik kosan imana sian inatahna siga do rumah tangga. Di tonga-tonganya kaulau pe. Ale di pangido tu hita ganuk marsada-sada. Taboloko saluhuk na karoha pangiburu termasuk menganggap dirinya lebih superioritas daripada orang lain. Ketika Kristus na mengarajai roha do pikirata. Ditiki Kristus na tapangasal di bagasana kangoluta. Do masaluhuk na aka pangiburu ni siya kita. Jesus takas itu tu madok do tuhita ganuk marsada-sada hobar tuhatan ni Tuhanon. Dang mago tupalta. Dang mago jabarta. Molo tumpe adong jol mana asing mangulan akaulaun na. Dan gabi ibarat na merasa bahwa bagiannya menjadi hilang. Tapi ketika kita sudah ditentukan itu menjadi bagian kita, maka kita akan menerimanya. Alinia manginang, hobar to ujahan, sejauh bado pangurupion tu hita. Alana debatado na mangurupi hita, mabagugo tu hita, berarti unang ado akaroha pangiburu ni tu hita. Napadua damang dainang. Sian hata ni Tuhanon, nang dipaingot tu hita ganuk marsada-sada, ikubuy mangorom diri, mangarajay diri. Unang gabi tapake, nasa na adong akahay paso di pardagingonon, gabi mabay kita daw siya debata. Oro pamuna dirimu na amanginang. Jahuba do na mangurupi hita, ala na jahuba totong mangurupi hita. Berarti tapaluas debatai, marhuaso di bagasa roha do pikrata. Asabuta orom akadirita.
Molo boy mata orom aka dirita manginang dangga betu naroko behita. Nasa julma naso boy mangorom dirina pasti tu naroko. Danga madoko na manginang dang na pa biar honau. Alay di hata ni Tuhan odo. Lido ima Jesus do asa molo digasipi pak miho gotap. Asa molo digasipi mata miho pulsikot. Napatan na orom madirim. Orom maakahisap-hisap ni dagingmu. Unang paluas sa luhut na gabi mangarajay ho. Naparpudis sa halya kadamang do dahinang. Siya turpukon na hindi pasa tuhita ganuk marsada-sada. Asa gabi debata na madungan hita. Gabi sira mahita. Napatan na gabi sira bermanfaat. Marguna. Maripola. Di dia pehita maringana. Unang gabi julma na olo memanfaat ko na kahaurangan di dongan na. Bermanfaat berarti molo dibere ko kahaurangan di dongan muto guna sida. Dongan na sida, urupi na sida. Asa molo tapatupa sa luhut nai. Marsangak madebata di bagasan nguluta suang songoni di bagasan nakaulota. Amen martanya kita. Muliate husoban rohan nami tuho debata nami. Nungatung diajari ho hami Tuhan. Marhite-hite hatam dia pala partikyanon. Ajari hami Tuhan. Asa gabe sira. Marhite-hite parange. Marhite-hite akka ulon nami siganupari. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amen. Oras madihita kadamang do dainang. Tuha totong mamaso-maso hamuna.